Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. Aluukkut, Ilulissat Timersortarfianiit aallakaatitsineq ingerlateqqilerparput, maannakkut tassa KNR 1-imi malinnaaneq ingerlatissavarput. Unammissussat tassaapput B-67 Nuumminngaanneersoq kiisalu IT-79 aamma Nuumminngaanneersoq. Pulje aappaaviuvoq, taanna pulje B-miipput IT-79, I-69, B-67 kiisalu K-33. Ippassaq ukua unammissussat imminnut aamma ilisarisimalluassaqisut unammissussaapput, tamarmik ippassaq ajugaangaatsiarnikuupput, tassa IT-79 I-69-imut 7-2-mik ajugaanikuuvoq. Kiisalu B-67 K-33-mut qularnaalluartumik målinik isikkanilinnik aamma ajugaanikuupput. Taamaattumillu puljemi tamarmik 3 pointeqarput. Semifinalimut angunnissaq taakkununnga qanittuararsuuvoq. Taki. Qanoq? Suu. Tassa uani aalajangiissapput, massakkut ajugaasut periarfissaarput semifinalimut angunnissaminnut. Puljemi tassa finalertut immaqa eqqaaneqapajaarsinnaavugut. Aap, ilaana, suu. Pulje finalitut. Aamma imminut ilisarisimalluarput Nuummiuinnaapput. Nunaqqatigiikkaanni imminut ilisarisimalluarnissamut pissutissaarluartarpoq. Suu. Tassa B-67-ikkut nalunngilluarpagut ukiorpassuanngortuni angusarissaartarnermikkut ilisimaneqarluartuupput aamma unammineq siulleq ippassaq eqqarsaatigissagaanni uku arsartut tamarmik arsartorissaarput paarlatsissagissaarlutillu. Suu. Tassa sungiusimalluarpasippaat holdit taakku marluullutik imminnut. Tassa. Nuummiut holdit takusagut maannakkumut. Tassa taamatut arsariaaseqartut malunnarpoq holdit pingasut. Suu. Unammisut atii immaqa nuisikkutsigit. IT-79-imi arsartut takuneqarsinnaapput uani skærmimi allaqqasuni. Ippassaq arsarnerit eqqarsaatigalugit taki. Immikkut ittumik eqqaasassaqarsinnaavit. Tassa holdit taakku aamma suleqatigilluarnerat malunnartorujorujuuvoq. Inunnut ataasiakkaani imanna taasinissaq najunarallarpoq. Kisianni Hans Karlikkut aasiit taakku soorlu aaqqat. Suu, B-67-ikkut aamma maanna nuisinneqartut takusinnaavasi. Siammasittorujussuarmik arsartoqarput. Kisianni aatsaaginnannguaq kissassernermi Nick Reimer seeqquminik ippigisaqarluni sungiusaasuminut arsaqataasinnaanani oqarpasittoq takuarput, ajoraluaqaaq taanna aamma Nick Reimeri, soorunami B-67-ermiut tamarmik immaqa taamanna oqaannarani ajunnginneruvoq, arsaqatigiittarput kusanartorujussuarmik kikkut isernerat apeqqutaasanngilaq arsarnerup pitsaassusaa eqqarsaatigissagaanni. Tassa arsallaqqittuinnarsuupput ukua holdimik. B-67 aamma ukiuni soorlu amerlasuuni imaattoq takusartakkatsinni katersuuffiulluartarpoq. Sinerissami tikeraarfiulluarluni arsartartuni, arsallaqqivissartuni. Massakkut aamma taama peqarpoq. Holdeqatigilluartut. Suu, tassa ippassaq B-67-ikkut unammineranni immikkut eqqaalaarusunnarpoq, kampens spiller, tassa unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq, nutaaqqinnaaq Malik Pedersen. Aamma ilimanarpoq. B-67 ippassaq aamma isersimaqqaartuani arsaqataavoq. IT-79 paarlatsittarnerit eqqarsaatigalugu uku assigiinngissuteqalartut maluginiarnikuuakka B-67-ikkut kædet atorpaat soorlu første kæde, anden kæde, immaqa aamma tredje kædeqarput. Tassa inuit sisamat arsartunik tamakkiisut taarsertarpaat illuatungaaniittulli IT-79-ip arsartunik marlukkaakkannerlugit ippassaq taarseqattarnikuuai. Tassa taanna pissanganalaarpoq ullumikkut takussallugu aamma imminnut nalunngissaqqipput, nalunngissaqigamik qanoq arsariaaseqarnertik najoqqutaralugu qanoq arsarnermut pilersaarusiorluarsimatiginissaat pissanganarpoq. Ukua unammisut anføreriusut tassaapput Patrick Frederiksen B-67-iminngaanniit kiisalu Malik Mikaelsen IT-79-imi målimiittoq. Anføreriunngilaq kisianni makitsisitaavoq, Kassannguaq Zeeb anføreriuvoq. 3 pointeqarput tamarmik. Suu. Tassa tamarmik semifinalimi suli angussinnaapput, ajorsaraluarunilluunniit suli periarfissaqarput. Aap, suu. Tassa aqagu unamminissat eqqarsaatigalugit IT-79 K-33-mut unammissooq, kiisalu B-67 I-69-imut aamma unammissooq. Taamaattumik uani puljemi pointeqarnerpaanngorniunnissaat malinnaaffigissallugu assut pissanganassooq. Suu. B-67 qaqortunik kiateqarput, IT-79-ilu tunguusangajannik qalipaatilinnik kiateqarlutik. Patrick Frederiksen, Malik Pedersen, Philip Holmene, Bastian Rosingilu isersimaqqaarput, IT-79-imi isersimaqqaartut René Thomsen, Hans Karl Berthelsen, Marco Lynge, ippassaq unammilluarnerpaatut toqqagaasoq isersimaqqaarput, målimiittoq Malik Mikaelsen kiisalu normuinnga ilisarinnginnakku normua nueriarpat taamaapparput. Isiginnaarluarisi dommerip unamminermi aqutsisuusup siggarnissaa utaqqisaaginnarpoq, nateq timersortarfimmi allartinneqaqqaalaartussaammat. Dommeriupput Daniel Jakobsen aamma Frederik Sandgren. Tre dommeriulluni Rasmus Johansen. Suli Ilulissat timersortarfiat inissaqarlualaarpoq. Suu. Aamma nuissimanngilaq suli. Soraarfinngoqqammermat. Immaqalu aamma illoqarfimminni arsartut aallartilerpata aamma pisarneraasi malillugu timersortarfik innulluarumaarpoq. Sukkasuumik arsarneq aallartippoq. Marco Lynge isertitseriaraluarpoq. B-67-imi målimiittuuvoq, ippassaq aamma aallarteqqaarnikoq Aqqaluaq Møller Lund. Tassa ippassaq B-67 aallarteqqaartuinikkaluarpoq Nick Reimeri. Suu. Massakkut soorunalimi Bastian taarserneqarsimalluni. Suu, Bastian taarsersimavaa uggornassooq assut Nickiulluni. Taamaammat piumassuseqartartigaluni. Suu. Aamma eqqissisimatitsisartunut. Suu. Arsamik uninngatitsillarpattunut ilaasarami. Taavalu holdeqatimigut pigaffiginnillaqqittarluni. Suu. Malik Mikaelsen. Hans Karl Berthelsen. Marco Lynge. Minik Amundsenilu. Arsaq qilaamut attuutsinneqarmat B-67-ip arsaaffiup sinaaninngaanniit ilummut aallartitsissussanngorpoq. Philip Holmene. Bastian Rosing. Hans Karlilli asserluarpaa. Malik Pedersen. Philip Holmene. Hans Karli. Periarfissarpoq Marco Lyngimoornissaanut. Taamaalioraluarporlu aamma. Assorsuaq unammineq sakkortuumik aallartippoq. Imminut ilaasimarpasippoq. Ilaana. Tassa sakkortortorpak. Remi naqqatigut tunniussimasuuguniuk. Suu. Miniup. Minik Amundsen. Søren Kreutzmann maannakkut aamma isertinneqarpoq. Philip Holmene taarserlugu. Suu. Malik Pedersen, Søren Kreutzmann tunniuteriaralugu iluatsinngitsoq, Minik Amundsen. René Thomsenimut. Utuminiarannguit. Suu. Iluatsinniarsarisariaqarput. Suu. Arsartut taama arsaq sukkapput. Massakkut aallartittut. Tamarmik assersuillaqqipput. Suu. Utuminiarannguit atorlugit isertitsinissaq. Aatsaat immaqa pisinnaasoq oqaatigineqarsinnaavoq. Arsartut tamarmik piareersarluarpasilluartorujussuartut. Suu. Aallartipput. Tassa unammersuarnermi uani maluginiarnassaasarput, maluginiarparput. Immikkoortup aappaani aatsaat unamminerit aalajangerneqartartut. Massakkut aamma uku unammissat taamaattut, unammineq naallugu naluginianngikkunik. Aap. Aamma GM-i allaanerusuaannarami illoqarfimmi unamminermi allaasinnarluni GM-i allaanerusuaannarami tamatigut. B-67-imi kæde nutaaq isertinneqarsimasoq John Lund Broberg. Nicky Petersen. Aamma IT-79 paarlaassimapput tamarmik. Suu. Arsartut nutaat isertissimavaat. Jørgen Kreutzmann. Jørgen Kreutzmannikkut aamma nukkanilu unammipput. Suu. Suulillu. Elias Rosbach. Jørgen Kreutzmann. Isertingajappaa. Kiisalu aamma. Ilataannguaq Mørch periarfissaqangajappoq, annerpasippoq, immaqa taarsertissooq. Tuini pilluttoorutigerpasikkamiuk. Immaqa suli taakku pilluttooqqavoq. Carl Immaqa Peter. Pilluttarsimavoq. Aap. Suu. Arsallaqqimmat. Uummaa ajoqusernerussanngitsoq. Suu. Carl Peter Street. Aamma iserpoq taarserlugu annertoq. Ari Hermann, John Lund Broberg. Saaminik. Tassa presseripalluttarput. Suu. Kassannguaq periarfissarsingajalluinnarpoq. Suu. Ari Hermann, John Lund Broberg, Nicky Petersen. Niklas Kleist. Tassuuna sukkasoorujussuarmik arsarput. Aamma sukkasoorujussuarmik assersuipput. Tassa aamma ukua imminnut unammisaqattaartarsimassagamik. Suu. Arsartut ataasiakkaat qanoq iliuuseqartarnerat eqqummaariffigisorujussuusimassuaat pinngitsoornagu. John Lund Broberg. Nicky Petersen, Ari Hermann, Niklas Kleist. Eqqarsarluaqqissaarput tamarmik nuannerpoq. Suu. Julius Motzfeldt aamma maannakkut B-67-imi isertinneqarpoq. Nicky Petersen anisoq. IT-79 assersuinermini iluatsilluartutut oqaatigineqarsinnaavoq, B-67-ip presserpasittarneruvoq. IT-79 tunuarsimaakannerluni assersuinerorpasippoq maannakkut. Aamma immaqa unippassuit unamminermi K-33 unamminerani immaqa takusimasinnaavaa taama periarfissaartoq. Suu. Inuit nutaat iseqqipput. Illuatungaani sisamat tamarmik arsartut taarsipallanneqarput målmand kisimi inilluni. Suu, Bastian Rosing. Malik Pedersen. Søren Kreutzmann. Tassa taamatut arsamik iparajarinninngittarneq inuit ilaasa, holdit ilaasa atorfissaqartittarpaat, taakkununnga aamma ilaavoq Søren Kreutzmann. Suu. Periarfissaq ammarluarnissaa utaqqillugu tunioraassinnaalluarpoq, aallariasaarsinnaalluarpoq, måleriarsinnaalluarpoq. B-67 målimiittuaqqalooq siuaqataanialerpoq. Tassa taamatut saassutsinneq IT-79-ip aamma sillimaffigilluinnarpasippaa. Suu. Qanoq iliussallutik nalunngilaat. Aamma nalerpasinngilaat. Suu. Isuaniit tikipallappaat. Taava ornerusaarlugu. Marco Lynge. Taava aamma målmandi eqqortumik iliorsorivara uani. Suu. Misiliinani. Ulorianartunngortinnagu. Suu. Piiginnarpaa. Misilittagaqassuseq tassani takuneqarsinnaavoq. Bastian Rosing. Patrick Frederiksenip isersimanermini pivuutut atorneqartartoq. Suu, aamma taamatut atorneqarpasippoq. Suu, B-67-imi malunnarpoq, illuatungaanili IT-79-ikkut pivooqaratik 2-2-mik arsartariaaseqartarpasittarput. Malik Pedersen. Bastian Rosing. Minutsit tallimat sekundillu 26 ingerlareerput. Suli. Sukkaq. Ila, ai. Suli isertitsisoqangajavippoq. Suu. Malingaasiit isertitsingajappoq. Malik, suu, Pedersen inuusuttannguat piginnaaneqarlualereersimasoq. Ila. Inersimasunut pulalluaqaaq assut. Aamma tassa taakkua anguterlaat taamatut eqqaaneqartarnerat inersimasutut arsariaaseqarpoq. Suu, ilaana. Suu. Aamma René inuusuppoq. Suu. René Thomsen aamma timimigut piukkunnaateqarlualereersimasoq takuneqarsinnaavoq. Suu. Hans Karl Berthelsen. René Thomsen. Marco. Eqqissisarneqalaartariaqarsinnguatsiarpoq. Tupinnarpallaarneq ajorpoq ilaatigut. Taamatut ikumatigisut eqqissisarniarsarisariaqalaartartussaapput dommerininngaanniit, dommerit nersunartorujuusarput, unamminerit taama sukkatigisut. Suu. Suna piareerniminnerpassuit angumeriniarlugit siggartartussaapput, iliuuseqartartussaapput, qujanaqaaq dommereqarmat aamma taamanna. Suu. Oqartariaqarpugut. Suu. Orluni nuannarinngitsigaluaraanni dommereqartariaqarpoq unammineq. Maannakkumut IT-79 ataatsimik frisparkiliorsimavoq, B-67 suli frisparkiliorsimanngitsoq, maannakkullu saassullutik periarfissarsiornialertut Søren Kreutzmann. René Thomsen sukkasuumik saassusseriasaarpoq. Saasukkat. Suu. Angusisarpasippoq sukkassusaa. Suu. Men sukkanerulaarneq. IT-79 inuit nutaat isertissimalerpaat maannakkut. Jørgen Kreutzmann isertitseriaraluarpoq uniulaarlugillu. Jørgen Kreutzmann nuka imaluunniit angajua arlaat isertitsissapput soorunami arlaat qinngasaarneqalaarnissaa aamma ilimanarpoq. Suu. Ippassaq unammersuarnermi angajua isertitseqqaarnikuuvoq. Malik Mikaelsen. Arsariaaserissaarput tamarmik. Suu. Pisut najoqqutaralugit qanoq iliornissartik paasilluarsimallugu. Suu. Tamarmik arsarnermik kusanartumik ingerlatsipput. Qaffasippoq una arsarneq. Suu, ilaana. Suu. Aamma kampip siuliani aamma qaffasippoq. Suu. Inersimasut pissartanngorniunnerat ukioq manna Ilulissani ingerlanneqartoq. Arsarnermik kusanartumik takutitsivigineqartoq malunnarpoq. Suu. Pitsanngoraluttuinnarput futsalimi arsartartut, arsarneq kusatsikkaluttuinnarpoq ukiumi ukiumut. Tassuuna takuneqarsinnaavoq kalaallit qanoq futsalimik soqutiginnitsigisut. Suu. B-67. Futsali 1930-kkunni Uruguaymi nassaarineqarsimavoq qujanartumik. Susuan tiimit Kalaallit Nunaanni massakkut ingerlanneqalersimalluni. Ukiut 13-issaat taama siuariartoqarsimatiginera nuannaarutissaavoq. Ilaana assut. Allaammi aamma nunanut allanut unammisartoqarnikoq taanna. Suu. Maluginiarluarneqarnikuuvoq. Sungiusaqatigiittartut malunnarpoq siuariartulersimasut. Sorlertarsuarmi sungiusaasuit inuusuttunnguupput. Ilaana. Immaqa taakkua misilitakkatik aallaavigalugit sungiusaarsimapput. Ilaana malunnarpoq nuanneq. Assut Kassannguaq Zeeb, Jørgen Kreutzmann. Elias Rosbach. Ari Hermanni assorujussuaq sukataartarpoq. Suu. Taanna iliornaatigilluarpaa. Teknikkerittuinnaallutik. Suu. Unammipput. Tassa Kassannguaq aamma ukioqqortugaluarluni ukioqqissuarni nalunngilarput teknikkerilluinnartuusoq. Arsaq annaajuikkaa. Ilataannguaq qujanartumik taanna annersimasuussappat annersimanera qaangiussimagunarpoq. Suu. Minutsit arfineq-marluk affarlu ingerlareerput, suli isertitsisoqanngilaq. Jørgen Kreutzmann misileraannersinik ilaavoq. Suu. Taamaalluni isertinniarlugu tupinnarunanngilaq. Suu. John Louis Broberg. Niklas Kleistip. Nicky Petersenimut. Ari Hermann. Assorujussuaq pimoorussipput nuannersumik. Suu. Aamma arsalaqqittut taakkua arsallaqqinnerulerneranni immaqa kinguneqartarpoq. Suu, imminut unammiuaqatigiinnermikkut ilikkakka nutaat allat. Suu. Piginnaasaat malillugit ilinniarneqarsinnaasut aamma ilikkarneqarsinnaasarput. Ari Hermann. John Louis Broberg. Nicky Petersen. René Assorsuaq aamma. Soo. Iluaqutaanini takutippaa ullumikkut assut. Kiisaaffimmi tigusilluarsimavoq IT-79-imi. Soo. John Lund Broberg, Ari Hermann. Niklas Kleist. Saa. Soo, Hans Kaali aamma. Ilaatigut ilarnarluinnarpoq. Assi nammineq oqaluttuartassapput. Soo. Ajunngilaq. Soorlu uani, John Lund Broberg, periarfissarsingajaavippoq. Ai. Niklas Kleist. Isertitsingajaavippoq. Soo. Hans Karl Berthelsen. Tassa ukua arsartut malunnarpoq taamatut tunerlerpajaartilluni qaangeriaasinnaaneq atorneqarsaaqqissaarpaat. Soo. Ulorianartunngorsinnaammat. Piareersarluarsimaneq uani holdini marlunni takuneqarsinnaavoq. Hans Karl Berthelsen. Soo. Eqqissiivilluni. Ai. Ai. Arsaannaajuppassuk. Assorsuaq Ari Hermann sukataarpoq assersuinermi saassussinermilu. Ammarini arsaat marluk annaareeraa sunaaffa suli tigummigaa. Immaqaana trickseraa. Kunnisaari tricks, naamik. Anooqatnaa taamatut. Minik. Kæde 1, B-67-imi isertinneqarsimavoq. Soo. Ala, Aqqalooqqap, Aqqalooq Nuka Lundip, misilikkaaq, misilikkaluarpaa. Tassa uani soorlu takuarput Søren Kreutzmannimut periarfissanngikkaluarpoq tunuani. Soo. Piiginnarsimasinnaavaa immaqa. Soo. Ulorianartunngussanngippat Søren Kreutzmann presserilluaraluarpoq. Soo. Kisianni aamma angajuata. Angajuata manngersartippaa. Soo. Manngerneramik takutippaa. Minutsit qulinngulersut ingerlareersimapput, unammineq pikkunartumik ingerlavoq, suli minutsit qulit muminnissamut amigaataapput, minutsit qulit sekundillu sisamat. Unamminermut siullermut sanilliullugu frisparkerpassuaqanngilaq. Soo. Arsaat tunippaasimaarput isiginnaartunilluunniit. Soo. Nipeqarninngortarput. Imaassinnaavorli unamminerit tulliittut marluk pilerpata. Soo. Ilulissarmiut nunaqqatiminnik illersuinerat malunnarsisoq. Ilataannguaq. Elias Rosbachimut. Tassa maannakkumut arsaattut eqqarsaatigalugit, ukua inuit qulaaluat, arfineq-pingasut qulaaluat imminnut paarlakaapput. Soo. Annertunerusumik. Tamarmik pivooqarlutik. Soo. Tassa imaappoq. Siuani. Siukkaq. Siukkaq. B-67-imi Patrick Frederiksen, IT-79-imi Jørgen. Jørgen Kreutzmannioriasaartarpoq. Ui! Tassa dødboldit aamma taamani. Soo. Taaneqartarput qeqqanoorinikkut periarfissat ammaassinnaalluartarput. Tassani periarfissaq. Patrick Frederiksenip nukittuni atorlugu Søren Kreutzmannip periarfissarsillualaavikkaluarpaa. Qanoruna dødbold, arsaq toqunikoq. Qallunaatut dødboldimik taasaramikkit. Soo. Arsaq. Arsaq nakkariartortoq. Arsaq kikkimulluunniit tussinnaasoq. Soo. Qeqqanoorinikkut pilersinneqartartoq. Jørgen Kreutzmann. Tassa tunuani qaangeriaanerit ulorianartarput. Soo. Pauli Thomsen, maannakkut aamma IT-79-imi isertinneqarsimavoq. Soo. Aamma nammineq tunisaannginnini tassa maattorpaa. Aqqalooq Ulla Lund. Siumut. Patrick Frederiksen. Periarfissarsi tassa Patrickip nukittuffia taanna saavani. Suu. Timaa nakuarujussuugami, tunineqaraangami arsaq paarilluartorujussuusinnaasarpaat taamaasillunilu aamma iliminut, imminullumi periarfissarsiuussinnaalluartarpoq. Suu. Ilataannguaq. Tassa uani soorlu aamma takugipput assersuinermut. Parlakaateqqipput aasiit arsartut tamarmik. Suu. Tamapajaamik Hans Gert Berthelsen minillugu. John Lund Broberg. Tassa B-67 saassussineruvoq. Suu. IT-79 saassusseqatsiartarpoq kisianni. Annaapallannerusarpaa IT-79-imi. Suu. Sanilliullugu. Aamma presseramikkit B-67-ip arsaq annaagaangamikku akeqqatik qanillipalluttarpaat taamaasillutik. IT-79-ip periarfissarsiorsinnaanera mattutipalluttarlugu. Assorsuaq B-67 saassussisarnikkut aammalu assersuisarnikkut piareersarluarsimasoq takuneqarsinnaavoq. Suu. Nicky Petersen, Niklas Kleist, assersuisorli Mika piareersimalluarpoq. Aminik Amundsen utoqqatseqqugamik aartorakku. Minutsit 12. Tassa futsali eqquteqqaarmat nunatsinni ila minutsit ingerlaannartarput. Suu. Massakkut arsaq aningaangamik uneqattaartarpoq. Suu. Uneqattaartinneqartarpoq. Taamaalilluni halvanden minut unammineq siussuseqapajaartarpoq. Halvanden time. Halvanden time. En, nå. Taamaalluni arsaq isertinneqarpat timersortarfik nipangatsiariaannaavoq maannakkut. Suu. Tusaasinnaasarput malillugu. Arsartut oqaloqatigeeqisut nipaat annertunerusumik. Suu. Tusarsaavoq. Malik Mikaelsen. Minik Amundsen. Hans Karl Berthelsen. René Thomsen. Sarini aamma akersuutillaq. Aamma. Suu. Taamatut qaangeriaqattaarsinnaanermut sapiissuseqarnini Renip takuteqattaartarpaa. Suu. Minnerunngitsumillu uunga Ari Hermannip. Suu. B-67-imut ukiorpaalussuarni aamma sunniuteqaqataasartup. Ullumikkut sukataarnini aamma assorujuk takutippaa. Inuit nutaat. Jørgen Kreutzmann. Nukiit nutaat. Nukiit nutaat. Inuit nutaat. Nukiit nutaat. Suu. Elias Rosbach. Ai. Frisparkiusariaqartussaagami. Suu. Ilataannguaq Mørch. Ullumikkut assut nangitippoq. Suu. Inissillaqqittarpoq aamma. Suu. Arsap sumiinnera peqqutaalluni timi arsamut qaninnerusumut inissitsinnissaa pikkoriffigisorujussuusarpaa. Suu. Kassannguaq Zeeb periarfissarsilluaraluarpoq, aammalu periarfissaq kusanartorujussuarmik atoraluarpaa. Arriitsusinnerani takorpilaarsinnaavarput målmandip aamma reaktionia sukkasumik periataarnermigut annaakkaa. Kassannguaq Zeeb. Sukkat. Malik Pedersen, inuusuttoq. Sukkalluinnaqaaq. Kassannguaq. Suli annaanngikkaluarpaa. Suu. Aamma. Suu. Assut. Tassa 14 minutsit 15 sekundit ingerlareerput maannakkut. Ingerlareerikatapput. Ingerlareerikatapput. Pisoqaqattaannginnaavippoq kisiannili suli isertitsisoqanngilaq. Suu. Målmandinngissaarput tamarmik. Forsvaringissaarput tamarmik. Uha! Periarfissarujussuarmik pissarsigaluarput. Suu. Jørgen Kreutzmann, Hans Karl Berthelsen. Elias Rosbachimut tunniussaq iluatsingajavippoq, pinerliulaarpaa. Nukiit nutaat. Søren Kreutzmann, Philip Holmene, Bastian Rosing, Patrick Frederiksenilu aamma iserput, René Thomsen aamma iserteqqinneqarpoq. Minik akiullualaarpoq. Suu. Patrick Frederiksen nukittoorujussuusoq aamma Miniup taamaaqasersorpaa. Taamaaqasersorpaa. Philip Holmene. Minutsit 15 sekundillu qulinngulersut ingerlasut suli isertitsisoqanngilaq Aqqalooq Nuna Lund. Bastian Rosing, Philip Holmene. Periarfissarujussuarmik. Tunniussisuuvoq. Qeqqaniittuat. Periarfissamik annertuumik tunivaa Philip Holmenip uani kusanartumik takutitsineratigut Patrick Frederiksen B-67 siuartillugu isertitsisuuvoq. Sinaatigut ingerlakkami. Nummer 6, Patrick Frederiksen. Semifinalikunippaat. Suu. Tassa puljemmi tingorsinnaaneq. Suu. Tamakkaluartoq siuaraluarlutik arsarnertik allanngortinngilluinnarlugu. Suu. Taama sukataartigalutik assersuinertik B-67 ingerlappaa Hans Karl Bertelseniuna. Suu. Aningaatsiarpasippoq ajoraluartumik. Tummartittoorunarami. Neriuppunga annertunerusumik. Suu. Ajoqusersimassanngitsoq. Hans Karl arsaqqittorujussuugami aamma. IT-79 atorfissaqarteqaa. Makippoq qujanartumik, tunniutiinnarunnanngilaq, tunniutiinnartartuunngilaq. Frisparkit maannakkumut B-67-iminngaanniit pingasut pilersinneqarsimapput. IT-79-ip ataasinnarmik frisparkiliorsimasoq. Aamma tupinnarpianngilaq, presserinerujussuupput B-67-ikkut. Suu. IT-79-ip periarfissarsiulerneri tamaasa soorlu massakkut. Ingerlaannaavissuaq tikipallunniartarpaat periarfissikkusunnagit. Aamma taanna iluatseqqavaat. Taamaattumik uani unamminerup immikkoortup siulliup ingerlanneqarnerani B-67 amerlanerusunik isertitseriarnissamut frisparkiusariaqarpoq. Obstruktion. Suu. Tassa arpaffissaanut asseramiuk. Suu. Obstruktion frisparkiuvoq taanna. Søren Kreutzmann. Ala, iluatsinngilluinnarpaa Patrick Frederiksen. Patrick Frederiksen tassaniillaqqittorujussuuvoq. Suu. Malik Mikaelsenip Hans Karlimut. Qaloqaq Nuna Lund. Hans Karl Berthelsen. Elias Rosbach tunniukkumaarpaa. Elias Rosbachiunngilaq, ilataannguaq niarpiuna. Suu. Unammisut ingerlatsillugit. Sukkasuumik saassusseriataarnikkut Hans Karl Berthelsen assistertoralugu. Ilataannguaq Mørch isertitsivoq. Nammineq nuannerseqqinnaagami. Ilaana. Tamarmik pointeqatigiilerput. Pointeqatigiissappatalu kikkut målinik pitsaaneruppat. Suu. Suu. Tassa ippassaq unamminerit eqqarsaatigalugit B-67 målitigut amerlanerusunik kissititaqarpoq. Ari Hermann. Ilataannguaq assorsuarmut ullumikkut. Suu. Arsarluartoq. Takutitsilluaqaaq. John Lue Broberg. Ari Hermann. Niklas Kleist. John Lue Broberg periarfissigaluarpoq. Kassaluarsip. John Lue Broberg. Ari Hermann kanorsinnaavaa, taamaaliorluarporlu. Minutsit pingasuinnanngorput. 1-1. Unammisut tassaapput B-67 kiisalu IT-79, tamarmik Nuumminngaanneersut. Målmandi aamma tamarmik piareersarluarsimapput. Suu. Niklas Kleist, Ari Hermann. Niklas Kleist. Nicky Petersen. Iluatsinngitsooraa. Arsaq qaniinnarpaat. Assorsuaq arsartut tamarmik isumatusaarput. Suu. Pisariaqanngitsumik arlaatigut arsap tigoriaraluarneri aamma. Uani IT-79 ajunngitsuliorsoraara arsaq peerlugu anisiinnarnera. Suu. Ulorianartunngortitsinermik kinguneqanngilaq. Aqqalooq Møller Lund. John Lue Broberg periarfissaqarpoq. Aappassaanik. Rini assorsuaq ullumikkut. Suu. Ilungersorpoq, ilungersortuni ilaavoq. Inuusuttuaralluni B-67-imi arsartarnikuuvoq. Aamma ajorsarussanngilaq qingasaarsilaarnissanut eqqarsaatigalugu immaqa. Minik Amundsen, Hans Karl Bertelsenilu. Aallartitsisussaapput tassa minutsit marluinnanngulernerini B-67 sisamariarluni frisparkiliorsimavoq. Massakkut IT-79. Målmandertik ilagalugu saassussipput. Hans Karl Berthelsen. Assi nammineq oqaluttuartilaartarlugit. Suu. Arsarneq taama kusanartigisoq ajunngilaq. Aammi. Ilungersoqaat. Sissuutaanngitsoortarami. John Lue Broberg. John Lue aamma sukataarporaasiit. Suu. Unamminerit ukua unammisaqattaarnerup aallartinneranut sioqqullugu naapisimaalaarnerani imminut nikangisutut pissuseqarluni. Suu. Oqalukkaluarami oqarfigaarput. Tassa oqaloqatigisagut tamarmik taamaapput. Ittannerupput assut. Tassa. Kassannguamma aamma ippassaq. Suu. Oqaloqatigilaakkaam taamaappoq. Isiminertaruma naammapput. Kisianni tassa takuarput ullumi aamma aalajangiisooqalaalluinnarluni arsaq. Suu. Ippassarlumi. Tassa maligassuisut ukiorpassuarni aamma taakku eqqartukkagut. Suu. Aatsaannguaq John Lue Broberg kiisalu aamma Kassannguaq Zeeb. Suu. Arsallaqqissut inuusuttunut maligassuilluarnikoorujussuupput tassa inuusuussapput suli. Kisianni ukiorpassuarni peqataanikuupput isikkamik arsaannerup silarsuaani Kalaallit Nunaanni. Aqqalooqaq Møller Lund. Hans Karl Berthelsen. Ala, målmandi. Kisianni målmandip arsaq siulliuffigaa. Suu, tassa målmandi. Misiligaluartoqarpoq. Suu. Immaqa. Nummer allaanerorpasila aajuna nummer 20, Lars Ole Olsen. Suu. Periarfissarsingajaavippoq. Aasiammiuuvoq. Taakkununnga peqataalluni takutitsilluartut tassami. Holdimi sunniuteqarluartartut ilagaat. Tupinnanngilaq Nuuk inuusuttoqarfissuummat. Suu. Aamma atuariartortarfissuummat. Suu. Aamma ajunngilaq tassa Kalaallit Nunaat inissisimanera taamaappoq. Suu. Imaallaat aamma isikkami arsarnerup. Qanoq holderpassuunerisa. Holderpassuunerisa qanoq siuarsimatigisinnaanera aamma takussutissaqarpoq tassuuna. Minutsi ataaseq sekundillu arfineq-marluk amigaataapput, unammisut naligeeqaat. Bastian Rosing, Philip Holmene, Kassannguaq Zeeb piareersimalluarpoq. Hans Karl Berthelsenip Minik Amundsen sakkortunaalaarlugu tunnigaluarpaa. Suu. Sigini qileqqaarnerani. Tassa unammisut tulliuttut eqqaapallulaarsinnaavagut, tullinnguutillutik unammisussat tassaapput SAK Sisimiuninngaanneersoq kiasalu Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq, taakkua nalunaaqutaq arfinernut aallartissapput, taakkua KNR2-kkut malinnaaffigineqarsinnaajumaarput. Una unammineq KNR1-kkut ingerlanneqarpoq. Unamminerit kingulliit marluk KNR2-kkut malinnaaffigineqartussaajumaarput. Tullinnguullutik naggataaniillutik unammiumaartut U61 aamma K33. Bastian Rosing. Søren Kreutzmann. Bastian tassa aamma ukioqqussaarneq arsillaqqittoq ilagaat. Suu, ilaana. Suu. Kiimmiornittoq. Bastian Rosing, aap. Suu. Annernikuugaluarpoq kisianni massakkut malunnartoqanngilaq. Qujanartumik. Pissartanngorsimatilluni assiliivimmut inussiarnertorujuusarpoq. Patrick Frederiksen. Suu. Saassusserisaarnikkut iluatsitsivoq. Patrick Frederiksen B-67-imut assorsuaq iluaqutaavoq. Suu. Ullumikkullu aamma marlunnik isertitsisuuvoq. Suu. Arfineq-marlunni. 44 sekundit ingerlaartut. Muminnissamut 16 sekundiinnanngortoq. Tassani uani arriitsinnaanera takuarput. Qanoq presserisinnaanerup aamma pingaaruteqartigisinnaanera. Sekundit 16-it angummassinnaaqquttoorput ilaana. Taanna. Malik Mikaelsen siuartippaat, målmandertik IT-79-ip Hans Karl Berthelsen. Sekundit qulaaluat amigaataapput. Marco René periarfissarsigaluarpoq aamma målmandimut måleriaatigaluni taamatut. Suu. Tunniussisinnaaneq periarfissatsialassuartut ammaraluarpoq. Angummatigilluinnarput. Immikkoortoq siulleq. Immikkoortoq siulleq pissanganaqisoq naammassivoq. B-67 Nuumminngaanniit marloraarluni siuaqqavoq. IT-79 Nuumminngaanneersut ataaseqaqqasut. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallartippat maanngaanniit malinnaanneq ingerlateqqikkumaarparput. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordic. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Anitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga, pinnguarlunga nuannaraara.